allesammans Julian här. Två fågel. Gassebasse. Kanin. Hilda. Vildsvin. Vildsvin. Far. Ja, men vem är den där borta då? Det är feminine som hormon har. Ja. Det är löj att det skurkan alltid blir vildsvin show på den där. Tannen oppe der. De vil leke seg litt, altså. Ja, så glemte jeg jo kakadu, eller altså med reva der borte. Revene har jeg allerede vist. Av en eller annen grunn så føler jeg at kanino er den mest malplasserte. Kan være for den eneste som ikke kan fly. Ja, det var en fin hack.